4 walki do końca dzisiejszej gali Silesian MMA 23, a przed nami pojedynek numer 10. Marcin Maleszewski kontra Dominik Dymiński. Marcin Maleszewski reprezentuje klub Silesian Cage Club, a Shark Top Team Bytom Dominik Dymiński. Czekamy, bo naprawdę ta gala nam się bardzo mocno dzisiaj kręci. Są naprawdę bardzo dobre pojedynki. Jeśli są już decyzje, to są to mega wyrównane starcia. Jeśli mają poddania czy nokauty, no to tak jak w tej trzeciej walce, tutaj 9 sekund i KO. Rozpoczęliśmy. Bardzo ładna, niekonwencjonalna technika w wykonaniu Dominika Dymińskiego. Można powiedzieć, że to był taki odwrotny low kick na łydkę. I takich technik możemy się, moim zdaniem, w dniu dzisiejszym spodziewać. Z jego strony, w tej walce właśnie. Próba fronta. Maleszewski próbował tu je skontrować ciosami prostymi. Dominik ładnie prowokuje swojego przeciwnika, rozkładając ręce. Dominik naprawdę bardzo luźno sobie odbił. I piękny high kick doszedł, ale ląduje ostatecznie na deskach. Jednak wstaje i zaprasza do walki Maleszewskiego. Myślisz, że Marcin poczuł te kopnięcie? Wydaje mi się, że na pewno tak, aczkolwiek było troszeczkę przyhamowane jednak przez ten blok, który zrobił. I tutaj ten front kick doszedł chyba do Marcina. Fajna jest tutaj stylistyka, bo Maleszewski jest właśnie bardziej taki statyczny, sztywny, a jeśli chodzi o Dominika Dymińskiego, takie nowoczesne MMA. I proszę, właśnie, znowu tak, widzimy dokładnie tą samą technikę. I trafił czysto. Maleszewski skontrował, mamy próbę zejścia po nogi Dominika. No i znowu tutaj Dominik na plecach nam się znalazł, ale Maleszewski nie chce iść w tą jego grę parterową. Też bym nie chciał. Widać, że ten chłopak potrafi jak żmija zakręcić się w tym parterze. Ładna obrotówka, gdyby to siadło, aj. Tutaj Marcin bardzo ładnie wyczekuje po prostu swój moment. A Dominik cały czas próbuje czarować. Niczym Michel Pereira w UFC w jego najlepszych walkach. Proszę, jak markuje. Za ucho, overhandzik. Do kompletu brakuje nam latającego kolana. A poczekaj, wszystko przed nami. Naprawdę, przyjemnie oglądać tą walkę. Próba takiego mocnego prawego na dół, ale Maleszewski dobrze odszedł. I znowu. I znowu ściąga do parteru Maleszewskiego Dominik. Widać, że tam ma coś zaplanowane, coś chce wyczarować w tym parterze. Widzieliśmy Tomasza Brondera w narożniku u Maleszewskiego. Cyprian Wieczorek też nam się ukazał oraz Olaf Kosiński. Tutaj próbuje mostować na plecy. Ładne kolano w wykonaniu Maleszewskiego. To są takie ciosy niby w telewizji widać, jakby to były lekkie, ale naprawdę one są bardzo bolesne, czy tak samo jak stąpy na stopy. Ale patrz, jak jak on z tego... Dominik wykorzystał siatkę w tej sytuacji. On naprawdę, jakby się bawił w tej walce, jakby wszystko sprawiało mu niesamowity fan. Czyżby złapał tam technikę duszenia, czy raczej to jest tylko taka uciskówka? Chyba tak, bo jeszcze nie jest tam... Ręka jeszcze głęboko nie zawędrowała, aczkolwiek ma do tego wszystkiego dostęp, żeby tylko zapiął klamrę. O! Próbował tu zarzucić nogę jakby pod trójkąt, ale... Tak, ale właśnie druga noga była... Tak, pod siatką ciężko jest takie techniki właśnie. Dokładnie, więc to raczej by nie wyszło, a nawet by na pewno. Dominikowi naprawdę musimy chyba dać ksywkę czarodziej. Dominik Czarodziej Dymiński. O, teraz ładnym tutaj sierpem poczęstował Marcina. Ja bym bardziej tutaj nadał temu panu ksywkę Luzik, wiesz? Albo Luzik, też bardzo fajne, dokładnie. Dominik Luzik Dymiński, jeszcze lepsza. Naprawdę on płynie w tej walce, jest fajnie to się ogląda. Mamy piękny backfist i zakończony high kickiem. I Maleszewski otrzymuje mocnego sierpa na głowę i to już jest chyba początek końca. Ale jeszcze umiejętnie się broni, mamy trójkąt nogami. 35 sekund do końca rundy. Ale nie jest chyba głęboko ten trójkąt spięty.
Czy wysunie tą głowę? Wysunie. Już jest, tak. Zrobił. Ale tu była też fajna próba ze strony Marcina Maleszewskiego. Tu właśnie Dominik nie może lekceważyć, bo to jest stary, doświadczony wilk. Mamy teraz pięcie na plecy. Ale duszenie! To będzie koniec! Czy wytrwa do końca? Czy jednak się podda? Koniec! Koniec! Brawo, Dominik. Dominik Luzik Dymiński. Ty magiku. Mam nadzieję, że będziesz oglądał tą walkę, nasze komentarze i naprawdę zmienisz sobie nawet nick na Instagramie. Haha, dokładnie tak. Naprawdę wspaniały pojedynek. Doświadczenie z młodością. Młodość wygrywa. Mariusz Radziszewski zadowolony. Widzimy jakąś kłótnię teraz tu narożnika. Tomasz Bronder i tutaj Mariusz Radziszewski, Shark Top Team. No niestety, ale takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. No tutaj naprawdę jest, widzę, ostro. Tak, jeszcze raz zaznaczam, sport powinien łączyć, nie dzielić. Czyżby na kolejnej gali Fame Tomasz Bronder kontra Mariusz Radziszewski? Zaraz to na pewno emocje ostygną. A Dominik Luzik sobie tańczy. On jest świeży. On wygląda tak, jakby nie walczył. Ale spójrz, chłopak w tak młodym wieku pokazuje taki poziom. Tak, i to takiemu doświadczeniu. On po prostu się zabawił z Maleszewskim. A Maleszewski naprawdę doświadczony, on zęby zjadł na tym sporcie. Dokładnie. I te wszystkie techniki, które Dominik wykorzystał w tej walce. Tak jest. Naprawdę niespotykane. Dokładnie. Zapraszamy do oktagonu, gdzie Markus przedstawi oficjalny werdykt tego pojedynku. Zatem, drodzy Państwo, przez poddanie tą walkę wygrywa Dominik Dymiński. I hope this romance